Kasih nasihat dong supaya hidup bahagia. Ada 3 hal yang harus kita lakukan, Bu. Apa aja, Pak? Pertama, jangan mikirin omongan orang tentang kita. Emang kenapa? Karena orang ngomongin kita tuh nggak pakai mikir, Bu. Kedua, jangan ngurusin orang. Emang kenapa, Pak? Karena tidak semua orang mau dikurusin. Ada juga yang kepingin gemuk. Yang ketiga, berpikirlah dulu sebelum berbicara. Emang ada orang bicara dulu tanpa berpikir? Ada, politikus itu bicara dulu, mikir belakangan, Bu. Jadi intinya supaya hidup bahagia? Sering-seringlah tertawa. Kok gitu, Pak? Senyum aja ibadah, apalagi tertawa. Jadi kalau ibu mau tertawa dari subuh sampai maghrib selama seminggu berturut-turut, insya Allah ibu akan dijauhkan dari yang namanya pergaulan. Oh, wong dia.